Proverbe de Salomon, fils de David, roi d'Israël. Pour connaître la sagesse et l'instruction, pour discerner les paroles d'intelligence, pour recevoir l'instruction sage, la justice, le droit et l'équité, pour donner aux simples de la sagacité, aux jeunes gens de la connaissance et de la réflexion, que le sage écoute et accroisse son savoir, et que l'homme intelligent acquiert de l'habileté, pour comprendre un proverbe et une allégorie, les paroles des sages et leurs énigmes. La crainte de l'Éternel est le commencement de la science. Les fous méprisent la sagesse et l'instruction. Écoute, mon fils, l'instruction de ton père, et ne rejette pas l'enseignement de ta mère, car elles seront un diadème de grâce pour ta tête et des colliers pour ton cou. Mon fils, si des pécheurs t'attirent, ne consens pas. S'ils disent, viens avec nous, mettons-nous à l'affût pour verser du sang, dressons un piège pour l'innocent sans cause, nous les engloutirons vivants, comme le séjour des morts, entiers, comme ceux qui descendent dans la fosse. Nous trouverons toutes sortes de biens précieux, nous remplirons nos maisons de dépouilles. Tire ton sort au milieu d'eux, nous aurons tous une bourse. Mon fils, ne marche pas dans le chemin avec eux. Retiens ton pied de leur sentier, car leurs pieds courent au mal, et ils ont hâte de répandre le sang. Mais en vain jette-t-on le filet devant les yeux de tout ce qui a des ailes. Ils se tiennent à l'affût de leur propre sang. Ils dressent un piège pour leur propre vie. Telles sont les voies de tous ceux qui s'adonnent à la cupidité. Elle enlève la vie de ceux qui en possèdent. La sagesse crie dans les rues. Elle élève sa voix dans les places publiques. Elle crie à l'entrée des murs, à l'entrée des portes de la ville. Elle fait entendre ses discours. Jusqu'à quand, ô simples, aimerez-vous la simplicité? Et vous, moqueurs, désirez-vous le moquer? Et vous, fous, haïrez-vous la connaissance? Tournez-vous à ma réprimande. Voici, je répandrai mon esprit sur vous. Je vous ferai connaître mes paroles. Qui aime la discipline est ami du savoir. Qui déteste la critique est un abruti. L'homme de bien gagne la faveur divine. Le Seigneur condamne le rusé. On ne se maintient pas par la méchanceté, mais la racine des justes ne sera point ébranlée. Une femme vertueuse est la couronne de son mari, mais celle qui agit honteusement est comme la pourriture dans ses os. Les pensées des justes sont droites, les conseils des méchants sont trompeurs. Les paroles des méchants tendent à dresser des embûches pour répandre le sang, mais la bouche des hommes droits les délivre. Les méchants sont renversés, et ils ne sont plus, mais la maison des justes demeure. Un homme est loué selon son intelligence, mais celui dont le cœur est tordu est méprisé. Mieux vaut être un homme humble et serviteur qu'un homme de grand renom et sans pain. Le juste prend soin de la vie de son bétail, mais la compassion des méchants est cruelle. Celui qui laboure son champ est rassasié de pain, mais celui qui poursuit des choses vaines est dépourvu de sens. Le méchant convoite le filet des méchants, mais la racine des justes porte du fruit. Dans le péché de ses lèvres, le méchant est pris, mais le juste sort de la détresse. Par le fruit de sa bouche, l'homme sera rassasié. Le travail de ses mains lui sera rendu. Proverbe chapitre 4. Écoutez, mes fils, l'instruction d'un père, et soyez attentifs pour connaître la sagesse. Car je vous donne de bons conseils. Ne rejetez pas mon enseignement. Quand j'étais un jeune garçon, j'étais dans la maison de mon père, et tendre aux yeux de ma mère, il m'enseignait et me disait « Que ton cœur retienne mes paroles, garde mes commandements, et tu vivras. Acquiers la sagesse, acquiers l'intelligence. N'oublie pas les paroles de ma bouche, et ne t'en détourne pas. Ne l'abandonne pas, et elle te gardera. Aime-la, et elle te sauvera. Voici le commencement de la sagesse. Acquiers la sagesse, et avec tout ce que tu possèdes, acquiers l'intelligence. Honore-la, et elle t'élèvera. Elle te fera grâce si tu l'embrasses. Elle mettra sur ta tête un diadème de grâce. Elle te donnera une couronne de gloire. Écoute, mon fils, et reçois mes paroles, et les années de ta vie seront multipliées. Je t'enseignerai la voie de la sagesse. Je te ferai marcher dans les sentiers de la droiture. Quand tu marcheras, tes pas ne seront pas empêchés. Et si tu cours, tu ne chancelleras pas. Saisis l'instruction, ne la lâche pas. Garde-la, car c'est ta vie. N'entre pas dans le sentier des méchants, et ne marche pas dans la voie des hommes violents. Évite-la, n'y passe pas. Détourne-toi d'elle et passe outre. Car ils ne dorment pas s'ils n'ont pas fait le mal, et ils sont privés de sommeil s'ils n'ont pas fait tomber quelqu'un. Ils mangent le pain de la méchanceté, et ils boivent le vin des violences.
Mais le sentier des justes est comme la lumière resplendissante, qui s'accroît jusqu'au milieu du jour. Le chemin des méchants est comme les ténèbres. Ils ne savent pas à quoi ils heurtent. Mon fils, sois attentif à mes paroles. Prête l'oreille à mes discours. Qu'ils ne s'éloignent pas de tes yeux. Garde-les dans le fond de ton cœur. Car c'est la vie pour ceux qui les trouvent. C'est la santé pour tout leur corps. Garde ton cœur plus que toute autre chose, car de lui viennent les sources de la vie. Éloigne de ta bouche la fausse parole, et éloigne de tes lèvres les tromperies. Que tes yeux regardent droit devant toi, et que tes paupières se dirigent droit devant. Pèse le chemin de tes pieds, et que toutes tes voies soient bien ordonnées. Ne te détourne ni à droite ni à gauche. Éloigne ton pied du mal.